His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni, abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, pano patiyankhuleni Ambuye, lero Lolemba pa 27 June. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Amos, mutu wachiwiri, ndime ya 6 kulekera 10, kudzayambiranso 13 kulekera 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Dr Charles Mabedi kuchokera ku mphakati wa St Bakita ku St Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo lathu likuchokera pa namba 50. Uthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo, mutu wa 8, ndime ya 18 kulekera 22. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Deacon Julius Dokowe SPS kuchokera ku St Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a Ambuye. Mawu a m'buku la Prophet Amos, mutu 2, ndime ya 6 mpaka 10, kuyambiranso 13 mpaka 16. Zimene akunena Chauta ndi izi: Chifukwa anthu a ku Israeli akunkana chimwirachimwira, sindileka kuwalanga. Iwo amagulitsa anthu achilungamo ndi siliva, amagulitsa anthu osauka ndi nsapato. Anthu osauka iwo amawadyera masuku pamutu, anthu ozunzika iwo safuna kuwayang'ana. Bambo ndi mwana amakagona ndi mzakazi mmodzimmodzi, mwakuti amanyoza dzina langa loyera. Anthuwo amagona pambali pa malo aliwonse opembedzerapo, pa zovala zimene adalandira kwa osauka ngati chikole. Nyumba ya Mulungu amamweramo zakumwa za anthu amene adalipitsa pa mlandu. Komabe ndine amene ndidawononga Amori pamene Aisraeli ankafika, ngakhale iwo aja anali ataliatali ngati mikungudza, ngakhale anali amphamvu ngati mitengo ya thundu. Ndidawawonongeratu zipatso zam'mwamba ndiponso mizu yawo pansi. Inu Aisraeli, ndine ndidakutulutsani ku dziko la Igupto. Ndine ndidakutsogolerani m'chipululu zaka 40 kuti mukalande dziko la Amori lija. Mverani, ndidzakukanikizirani pansi kwanuko, ndipo mudzalira ngati ngolo yodzaza ndi katundu opitirira muyeso. Waliwiro sadzatha kuthawa, wanyonga sadzakhalanso ndi mphamvu, wankhondo sadzapulumutsa moyo wake, munthu wamauta sadzalimbika, wothamanga sadzapulumuka, ndipo wokwera pa kavalo sadzapulumutsa moyo wake. Pa tsiku limenelo ngakhale wolimba mtima pakati pa anthu amphamvu adzathawa ali maliseche, akutero Chauta. Mawu a Ambuye. Thokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adaona chinamtindi cha anthu amene adamuzinga. Adawuza ophunzira ake kuti, "Tiyeni tiwolokere tsidya linalo." Koma nthawi yomweyo padafika mphunzitsi wina wa malamulo namuwuza kuti, aphunzitsi, ndidzakutsatani kulikonse kumene muzipita. Yesu adamuyankha kuti, nkhandwe zili ndi michembo yake, mbalame zili ndi zisa zake, koma mwana wa munthu alibe mpogoneka mutu pomwe. Wophunzira wake wina adawuza Yesu kuti, Ambuye, mundilole ndiyambe ndakayika maliro a atate anga. Koma Yesu adamuwuza kuti, iweyo unditsate, aleke akufa aziyika akufa anzawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu sabata ino ya 13 pachaka tikhala tikusinkhasinkha mawu ochokera m'buku la mneneri Amosi, amene Mulungu adamtuma kukalalika kwa ana a Israeli kuti atembenuke mtima. Mu nthawi ya mneneri Amosi, ufumu wa ana a Israeli unali utagawanikana pawiri. Wina chigawo chakumpoto omwe likulu lake linali Samariya, ndipo wina chigawo chakumwera omwe likulu lake linali Yerusalemu. Mzinda wa Samariya unali wotukuka kwambiri ndipo chuma chinali kuyenda bwino. Anthu ochuluka adali kuchita bwino pa chuma kuchokera ku nkhani za ulimi komanso malonda osiyanasiyana zimene zinawathandiza kuti akhale anthu otukuka kwambiri. Ngakhale zinthuzi zidali chonchi, anthu ambiri osauka anali kuponderezedwa, anali kuchitiridwa nkhanza, komanso kugulidwa ndi kugulitsidwa ku ukapolo. Chifukwa cha mkhalidwe wa ziphuphu ndi katangale, zinali zinthu zovuta kupeza chilungamo ku mabwalo a milandu. Mneneri Amosi sanachite mantha kudzudzula khalidwe woyipawu umene umachitika pakati pa ana a Israeli. Anawachenjeza anthu a ku Samariya pa chiweruzo chimene chinali nkudza chifukwa cha machimo awo, makamaka pochitira nkhanza anthu wolungama komanso kupondereza anthu amphawi. Chomvetsa chisoni kwambiri ndi chakuti anthu amene anali kuchita zosakhulupikazi anali iwo amene anali okhulupirira Mulungu. Anthu amene amafunika kubweretsa chilungamo amabweretsa chiponderezo, chisokonezo, komanso kuyambitsa makhalidwe ena ambiri oyipa osayenera kuchita anthu amene amakhulupirira Mulungu. Ndipo ife tonse amene timadzitchula Akhristu tikuyenera kuganiza bwino pa zimenezi pamene tikusankha kumuyiwala Mulungu mwadala. Timavutikiranji ndi kutchula malamulo a Mulungu komanso dzina lake ndi pakamwa pathu? Chonsecho sitifuna kulangizidwa, koma posankha kuyenda mnjira zosalungama. Ngakhale ndife anthu ochimwa, Mulungu amatiyitana ndipo satopa kuti tifike kwake ndi kuleka ndi kulapa zakwaipa zathu zonse. Ndipo iye ngokonzeka nthawi zonse kutikhululukira machimo athu onse. Tikamva kuyitana kwa Mulungu, tisamakhale ndi zowiringula popereka zifukwa zambirimbiri zopanda phindu ndi cholinga chofuna kukhalira mu moyo wathu wa machimo. Zimenezi nzimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa lero mu uthenga wabwino wa lero kuti iwe unditsate, aleke akufa aziyika akufa anzawo. Muchikhalidwe cha Chiyuda, munthu akati akayike maliro a abambo ake, zimatanthauza kuti akadikire kufikira pamene abambo ake adzamwalire. Pokhapokha makolo ake atamwalira ndi pamene angapeze mpata wochita zinthu zimene iye akufuna. Koma Ambuye Yesu mu tsiku la lero akutiphunzitsa kuti tisamachite kudikira kuti tikalambe kaye kuti tilape machimo. Tisamachite kudikira kuti ndidwale kaye mwakayakaya mpamene ndingadzalape machimo. Nkhani yakutembenuka mtima ndi nkhani yakulapa machimo athu lero osati mawa. Zokhumba za mawa sizidziwika. Tiyeni tisadzichedwetse pogwiritsitsa zinthu zopanda pake m'moyo mwathu. Musaumitse mitima yanu mukamva uthenga wa chipulumutso kukuyitanani kuti mulape machimo anu ndi kutembenuka mtima. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing in your time.